Уе зӕр хорз, уемӕ Крылья ТВ. Мӕ ном у Евелина, мӕ та уын тӕккӕ цыбырӕй радзурдзынӕн, ацы къуыри цӕмӕй бахъуыды кӕндзыстӕм, уый. Нӕ бӕстӕйы президент Владимир Путин бафыста указ Донецк ӕмӕ Луганскы Адӕмон Республикӕты хӕдбардзинад банымайыны тыххӕй. Цалдӕр боны фӕстӕ та райдыдтой тынг ӕнӕнхъӕлӕджы хабӕрттӕ. Уӕрӕсейы райдыдта ӕфсӕддон операци Украинӕйы зӕххыл. Дунейы бӕстӕтӕ ӕмӕ Европӕйаг Цӕдис Уӕрӕсейы ныхмӕ аразынц алыхуызон санкцитӕ. Ацы цауты фоныл сгӕпп кодта доллар ӕмӕ евройы аргъ дӕр. Доллар 76 сомӕй схызтис 90 соммӕ, евро та 86 сомӕй схызтис 101 сомы онг. Дыууӕ боны дӕргъы доллар ӕмӕ евройы аргъ уӕлӕмӕ-дӕлӕмӕ кӕны. Уӕрӕсейы та фӕндзай горӕтӕй фылдӕр цӕуынц хӕсты ныхмӕ акцитӕ. Бархъахъхъӕнджытӕ ӕрцахстой мин ӕмӕ ӕрдӕг адӕймагӕй фылдӕр. Цӕгат Ирыстон суазӕг кӕндзӕнис, сӕ цӕрӕн хӕдзӕрттӕ ӕнӕбары чи ныууагъта, уыцы 1000 адӕймаджы Донбасс ӕмӕ Луганскы адӕмон республикӕтӕй. Фыццаг 500 адӕймаджы республикӕмӕ ӕрцӕудзысты дӕсӕм мартъийы, иннӕ 500 та сӕрды. Бынӕттӕ сын скӕндзысты республикӕйы санаториты ӕмӕ пансионатты. Антиковидный митинг кӕй хонынц, уый архайджытӕй та ӕртӕйӕн рахастой тӕрхон. Ростовы суд сын радта фӕйнӕ цыппар азы колонийы арвитын. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзынӕн 2002 азы дыууынӕм апрелы Дзӕуджыхъӕуы кӕй ацыд протесты стыр митинг. Архайдта дзы дыууӕ ӕрдӕг мин адӕймагӕй фылдӕр. Уӕд ахст ӕрцыдысты митингы архайджытӕй 170. Дыууынӕй фылдӕры ныхмӕ дзы сарӕзтой уголовон хъуыддӕгтӕ. Нӕ республикӕйы та перевозчиктӕ сфӕнд кодтой ӕхсӕнадон транспорты цӕуыны аргъ фӕфылдӕр кӕнын дыууын фондз сомы бӕрцмӕ. Транспорты комитеты загътой, уыдон кӕй сты аргъ фӕфылдӕр кӕныны ныхмӕ. Фӕлӕ, дам, бирӕ перевозчиктӕм ис ахӕм бартӕ. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзынӕн, октябры проезд аргъ 15 сомӕй кӕй схызти дыууын соммӕ. Ууыл та мӕнӕн мӕ ныхас кӕронмӕ ӕрхӕццӕ, кӕд нӕ равдыст уӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис, уӕд мын ам вӕрут лайктӕ, фылдӕр хабӕрттӕ та кӕсут нӕ сайты, нӕ телеграмы кӕнӕ нӕ инстаграмы. Мӕнӕ ам. Хӕрзизӕр!